Mari feulata akulei wechipantu wenyotu alu antu ka kiñe tripantu ta tripayalu feimeuta ayukelekein pu mapuche. Patunga vayandu rokolpo piel mabu pemamu kivi bajan gritando ellos sobre los campos, silbando por los esteros. Corro a ver a mi gente, a mi sangre, pero ya están tendidos sobre el suelo. Sobre ellos pasan los huincas hiriendo de muerte la tierra, dividiendo mi corazón. Entré en busca de mi calor a mi casa ardiendo. Brotó el estero de mis lágrimas lloviendo sobre mis pies. ¿Ustedes entienden mis lágrimas? Escuchen al aire explicarlos. Están pasando los años. Están pasando los nidos sobre el fuego. Está pasando la tierra y ya me estoy perdiendo entre las palabras. Escuchen hablar a mis lágrimas. Gracias. Los encuentros de literatura mapuche en el territorio ha significado la revaloración de lo que los creadores mapuches a través de la palabra han ido haciendo en todo este tiempo. Ha sido de fundamental importancia porque nos ha permitido conectarnos y conocer también la realidad poética de los distintos territorios. El río del cielo. El gran río del cielo se ha dormido a mitad del camino, y en sus aguas se refrescan las almas de mis antepasados. En el río del cielo se baña la tierra, en sus aguas claras, aguas altas, en una noche constelada, con luna, o en una noche de frío. El río se ha quedado dormido, está descansando, esperando las aguas de nuestras almas. El gran río del cielo duerme y me espera. Wenumapuleufu, umautu iraninrapu, kalfu wenuleufuku, wituwitungen, feimeufuskitukeñu chakicheñem, kamenyatuke tfachimapu, nilifkomeu wenuko, kiñalengi chitafuya, kiñetokon chafuyamo, leu fumado tuknowi wenumapu urkutupiukei.